Dan apabila kita ceritakan manakib dari Sayyidina Ali Zainal Abidin, baik sisi kekeramatannya, kemuliaan akhlaknya, akan memerlukan waktu yang sangat panjang karena inilah setetes dari lautan manakib ya beliau yang tentu tidak mungkin kita dapat jelaskan dalam satu majlis tapi semoga sedikit ini memberikan semangat kepada kita bagaimana sejarah orang-orang terdahulu dengan keimanannya hatinya yang penuh mereka betul-betul mempercayai dengan apa yang difirmankan oleh Allah dan disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW. Keimanan itu tetap mereka jaga dalam hati mereka sampai mereka bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena pada suatu saat sedina Taus, ya tul Hijrah fil Lail. Ya. Apa namanya? Dalam Ka'bah ya. Apa namanya? Kamarnya Sayyidina Hujar. tul Hujar fil Lail fa Ali bin al-Husain. Ya. Ada namanya Hajar apa namanya itu? Hajarul Ismail di Ka'bah itu. Salat beliau di depan Ka'bah. Sayyidina Ali bin al-abidin ya, mungkin di dalam keadaan umrohnya atau yang lain sebagainya dilihat oleh Sayyidina Taus ya faqama yusalli masyaallah beliau dalam keadaan salat summa sajada sajdatan lalu beliau sujud fa memperpanjang sujudnya fakultu lalu kata Sayyidina Taus Rajulun soleh min baitin nubuwah Ini adalah seorang laki-laki yang soleh dari keluarga kenabian Laus gianna ilahi Saya akan mendengarkan apa yang diucapkan dalam sujudnya ini Lalu beliau berkata Fasami tuhu yakul Dan saya mendengar Beliau berkata Ubaiduka bifinaik Miskinuka bifinaik Sa'iluka bifinaik Fakiruka bifinaik Beliau berkata apa? Ubaiduka. Tidak berkatakan Abdullah tapi Ubaid. Tasgir ya. Karena Abdullah itu adalah gelar yang sangat besar. Beliau orang yang pantas untuk mendapatkan gelar Abdullah tetapi merasa dirinya tidak pantas sehingga berkata Ubaiduka. Hambamu ini bifinaik di dalam latarmu ya Allah. Karena beliau sekarang sedang menghadap Ka'bah ini. Ya di teras apa namanya? Fina itu teras. Ya di halamanmu bahasanya sekarang ada di halamanmu ya Allah. Ya miskin uka ini miskinmu di dalam halamanmu sekarang menjadi tamumu ya. Ya. Sa'iluka bi fina'ik orang yang memohon sekarang ada di dalam halamanmu ya Allah fakiruka bi fina'ik ini fakirmu sekarang ada dalam halamanmu qala ta'us fa wallah ma talabtu wa da'autu bihinna Demi Allah, saya tidak pernah meminta dan berdoa dengan doa dengan dimulai dengan doa yang disebutkan oleh Imam Ali Zainal Abidin fikar di dalam sebuah masalah kesusahan kesumpekan ya illa farrajallahu anni kecuali saya diberikan jalan keluar. Jadi beliau itu memulai doanya dengan apa tadi doa yang diucapkan oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin pertama Ubaiduka. Ubaiduka bifinaik. Setelah Ubaiduka miskinuka Bifinaik yang pertama ubaiduka miskinuka Bifinaik yang ketiga sailuka Bifinaik yang keempat Fakiruka X ubaiduka Bifinaik ya miskinuka Bifinaik ya sailuka Bifinaik fakiruka bifinaik. Dengan empat doa ini sebelum memulai doanya, maka tidak ada masalah apapun kecuali Allah memberikan jalan keluarnya. Ya. Doa yang mengetahui jalannya untuk sampai kepada Allah karena diucapkan oleh orang-orang yang tahu bagaimana cara meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ada sebuah faedah dari beliau, ya. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala kana idaa'a mau amrun yadayhi la sama'. Beliau berkata dulu Ya, kakek saya Sayyidina Ali bin Abi Thalib apabila beliau ini terkena sebuah masalah mengangkat tangannya kepada langit dan berkata ya kaf ha ya ain sad. Ya ya wahai kaf ha ya ain sad, a'udzu bika kami berlindung kepadamu minadz dzunub. Ya allati tuzilu bihan ni'am yang dosa tersebut bisa menghilangkan kenikmatan-kenikmatan yang Kau berikan kepada kami wa a'udzu bika ya minad dunub allati biha tahillun dan kami berlindung kepadamu dari dosa-dosa yang dengan dosa tersebut akan datang segala kemurkaan-Mu kepada kami ya yeah. Wa a'udzu bika dan kami berlindung kepadamu minad dzunub allati biha tuthirul a'da dan kami berlindung kepadamu dari dosa-dosa yang dengan dosa tersebut menyebabkan musuh kami mendapatkan kemenangannya. Wa a'udzu bika minad dzunub allati biha tuhbasu ghaifat sama dan kami berlindung kepadamu dari dosa-dosa yang, yang dengan dosa tersebut terhalang hujan yang akan turun dari langit. Ini doa diajarkan oleh Ali Imam Ali Zainal Abidin yang beliau itu mengambil doa ini dari kakeknya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ya. Dan beliau ini adalah seseorang yang karim. Orang yang dermawan, Nah, beliau ini adalah orang-orang yang membiasakan untuk sedekah tusir yang keluar setiap malamnya bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Ditaruh di 100 rumah orang Madinah karena dihitung ya, kurang lebih ada 100 rumah yang beliau cukupi untuk kesehariannya dan diberikan sedekah ini pada waktu malamnya. Beliau jalan mengangkut sendiri dengan pundaknya. Ya dan tidak ketahuan apa yang beliau lakukan kecuali setelah meninggalnya karena setelah meninggalnya Imam Ali Zainal Abidin tidak ada orang lagi yang bersedekah yang biasa dilakukan oleh Imam Ali Zainal Abidin dan beliau selalu berkata inna sadaqatu sir tudfi ugodobar rob kata beliau mengambil daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya sedekah yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi itu bisa menghalangi murkanya Allah Subhanahu wa taala dan berkata Sayyidina Muhammad bin Ishaq kana nas min ahli al-Madinah ya'isuna la yadruna min ayna ma'ashahum wa ma'akalahum Dahulu orang-orang ahli Madinah mereka hidup ini mereka tidak tahu dari mana kehidupan mereka dan makanan-makanan mereka ini pokoknya setiap malam pagi buka pintu ada makanan ya mereka tidak tahu sampai siapa yang ngasih ini Falam mamata Ali bin Al-Husain Ketika meninggal Sayyidina Ali bin Al-Husain faqadu maka nu yutunabihi lailan ila manazilihim mereka kehilangan dari apa-apa yang biasa diberikan ketika malam hari kepada rumah-rumah mereka. Kapan ketahuannya? Ya, ketika setelah meninggal dunia. Dan tidak terlalu jauh dari zaman-zaman Imam. -zaman, bahkan di kota kita ini di Banyuwangi ini ada dulu seorang yang meninggal dunia, ya, entahlah kebenaran ceritanya kita mendapatkan cerita dari orang-orang ahli Madinah dari keluarganya ini. Ya, yang setelah meninggal dunia, ternyata banyak orang-orang miskin lapor kepada keluarganya bahwa dahulu saya ini dicukupi oleh Habib Fulan. Saya dicukupi oleh Habib Fulan. Ya, yatim ini, miskin ini datang kepada rumah, biasanya saya ini dicukupi sama Habib Fulan tapi tidak mau ketahuan sama orang sama sekali. Persis jalannya sejalan dengan kakeknya Imam Ali Zainal Abidin. Ya. dan beliau ini ya pernah ketika beliau ini sakit sakit datang rombongan orang-orang ahli Madinah dari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaudunahu ya iyadatul marid berkunjung kepada beliau ya kepada orang yang sakit ini Lalu mereka para sahabat Nabi ini datang kepada Imam Ali Zainal Abidin, "Kaifa asbahta ya ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Fadat ka anfusana? Bagaimana kabarmu pagi hari ini wahai putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya. Jiwamu apa? Jiwaku adalah tanggungan, maksudnya siap kami serahkan untukmu. Lalu beliau menjawab, Qala fi afiatin Wallahil mahmud ala dhalik Saya dalam keadaan sehat Ya begitulah keadaan orang-orang soleh Yang tidak pernah mengeluh dengan penyakitnya Dan Allah maha terpuji Yang telah memberikan itu semuanya katanya Kembali bertanya Sayyidina Ali kepada para sahabat Fakaifa asbah tum antum jami'an Bagaimana keadaanmu pagi ini semuanya Lalu berkata asbahna wallahi laka yabna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam muhibbin wa din kata beliau Kami pada pagi hari ini demi Allah wahai putra Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan pecinta dan cinta kepadamu demi Allah Allah sebagai saksinya bahwa kami adalah pencintamu lalu dijawab oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin man ahabbana lillah siapa orang yang mencintai kami yang pertama ini karena Allah Subhanahu wa taala. Cintai kami sebagai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Allah askanahu Allahu fi dhillin dhalilin yaumil qiyamah. la dzilla illa dhilluhu Allah akan menempatkan dia di dalam sebuah naungan ya pada hari kiamat yang tidak ada naungan pada saat itu kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang mencintai kami karena Allah yang pertama. Ya, maka dia akan ada dalam sebuah naungan pada hari kiamat yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala, tentunya bersama dengan orang yang paling mulia yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama karena Allah. Lalu apabila ada maksud lain dalam mencintai keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, "Wa man ahabbanay yuridu mukafa'atana, an annal jannah" Siapa orang yang mencintai kami dan berharap mendapatkan balasan dari rasa cintanya kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kata beliau kafa'ahu Allahu annal jannah. Dia tetap akan mendapatkan surga Allah yang akan membalasnya dengan memasukkan dia ke dalam surga karena cintanya yang ingin mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada yang ada karena Allah, ada yang karena maksud tertentu maka akan dibalas oleh Allah dengan masuk ke dalam surga apabila dia mencintai keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata beliau, "Wa man ahabbana li ghoridid dunya." Siapa orang yang mencintai kami, keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan maksud dia mencintai hanya kebutuhan duniawi saja, kepingin dia itu mendapatkan dunia dari rasa cintanya, menampakkan cintanya kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetap kata beliau, "Atahullahu rizqahu min haitsu la yahtasib." Dia akan diberikan rizkinya dari sisi-sisi yang tidak pernah dia ketahui Ada yang cintanya karena Allah Ada yang cintanya karena ingin mendapatkan balasan Ya tidak gratis tapi mendapatkan balasan daripada rasa cintanya Ada yang cintanya dikarenakan ingin mendapatkan dunia semua itu tidak mungkin disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dan beliau pernah pada suatu saat ya supaya kita tidak berpemahaman bahwa terkadang orang-orang orang-orang ini enggan ketika berbicara tentang Sayyidina Ali Zainal Abidin dan menganggap ini adalah imam dari imamnya orang-orang ahli syiah tidak demi Allah beliau adalah orang imam dari imam kita ahli sunnah wal jamaah sehingga beliau pernah datang dari orang-orang ahli Irak datang kepada beliau lalu orang-orang ahli Irak ini yang terkenal dengan akidah syiah ini mereka berbicara tentang Sayyidina Abu Bakar, Umar dan Sayyidina Uthman ya, Menjelek-jelekkan dan lain sebagainya Falamma faragu min kalamihim Ketika mereka selesai dari perkataan perkataannya kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman Lalu Sayyidina Ali membalas apa yang beliau katakan dengan orang-orang ahli Iraq ini Fakualalahum ala tukhbiruni man antum kamu bisa ngasih kabar saya enggak siapa sih kalian ini kok membicarakan Sayyidina Abu Bakar Umar sama Sayyidina Utsman ini? A'antum antum al-muhajirun al-awwalun? Apa kalian dari golongan orang-orang muhajirun? Ya, al-awwalun yang Allah berfirman dengan haknya mereka, alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana wa Allah wa rasulah ulaika humus sadiqun. Yang mereka ini, ya, keluar dari rumahnya dan hartanya ditinggalkan semuanya tidak mengharapkan apa-apa kecuali ridho fadl dari Allah subhanahu wa ta'ala dan ridhonya yang mereka keluar itu untuk menolong Allah dan Rasulnya dan mereka dulu mendapatkan kesaksian bahawa mereka adalah orang-orang yang sodik mereka orang muhajirun wakalu, la, kami bukan dari golongan mereka katanya lalu ditanya hal antum, Alladzina tabawa udara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah apakah kalian dari golongan ansor kalau bukan dari golongan muhajirin yang orang-orang ansor itu Allah menaskan di dalam Al-Qur'an ya orang-orang yang menyiapkan rumah dan keimanan dalam hatinya ya yuhibbuna man hajara ilaihim mereka bahagia cinta senang dengan orang-orang yang berhijrah kepada mereka wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu dan beliau orang-orang ansor ini tidak mendapat tidak menginginkan hajat apapun daripada apa yang beliau keluarkan lalu beliau mempunyai satu sifat orang-orang ansor wayu ala anfusihim walau kana bihim khassasah dan mereka orang-orang Ansar ini mempunyai satu sifat yang begitu mulia, itu siap berkorban walaupun mereka dalam keadaan butuh dengan sesuatu yang mereka korbankan tersebut, demi untuk melihat sahabatnya ini tersenyum. Mereka siap lapar, yang penting sahabatnya kenyang. Dan ini kesaksian langsung dituliskan oleh Allah dalam Al-Quran tanpa memilih sahabat yang mana dari golongan muhajirin dan ansur. Sehingga salah kalau orang memilah-milah ini semuanya, karena Allah tidak memilah mereka semuanya. Mereka menjawab, tidak, Fakola ya. Amma antum ladina kota berrok tum antaku numin ah dihada fariko ini. Ya, antum ini sudah tidak mengakui kalau kalian dari dua golongan ini wa ashadu dan saya bersaksi annakum bahwa kalian las tum min kalaulahu taala fihim kalian pasti bukan dari golongan orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan hak mereka walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna Rabbana gfir lana wa li ikhwan ladina sabakuna bil iman wa la taj'al fi kulubina gilla lil ladina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim ya. Lalu mereka berkata juga bukan, keluar Maka kalian akan mengetahui apa yang Allah akan lakukan kepada kalian kelak ini. Jangan membicarakan orang-orang yang mulia yang bukan kader kita ya. Oleh karena itu lihat bagaimana Sayyidina Ali ya. membantah orang-orang yang menjelekkan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Dan begitu kita seharusnya mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala baik dari golongan keluarga nabi dan keluarga sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa memilah dan memilih mereka semuanya karena mereka semua adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala dan apabila kita ceritakan manaqib dari Sayyidina Ali Zainal Abidin baik sisi kekeramatannya kemuliaan akhlaknya akan memerlukan waktu yang sangat panjang karena inilah setetes dari lautan manakib beliau yang tentu tidak mungkin kita dapat jelaskan dalam satu majlis tapi semoga sedikit ini memberikan semangat kepada kita bagaimana sejarah orang-orang terdahulu dengan keimanannya hatinya yang penuh mereka betul-betul mempercayai dengan apa yang difirmankan oleh Allah dan disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW keimanan itu tetap mereka jaga dalam hati mereka sampai mereka bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala selalu hatinya berharap dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita bisa berjalan dengan di jalan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin permisa yang dimuliakan oleh Allah pada kesempatan ini hanya sekian yang bisa kita terangkan kurang lebihnya saya mohon maaf billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh